Priachiklo ni phai thongke barni Borjan constituency ka parlopon HDP mumchom teron arong aratum mithanga khia dat atangka adontin pen chirungsi kachelenga towar kacheselampon labangso towar ke henopi ga job kiso kiun ikachepon loke charlio somar ke dam kewang beha bepar ke klematum lapen rongarat kacheleng kisung thektikalong kachepa jok ponji aphan pura sarkar aphan chonghong lok le pin pen mithang atangka chirungsi towar cheselampon Perangke along nangke pachini dona tengke labang sorong along ke non hejong penle kajopoje pulapukali labang sorong laki ningkan pharo isita soselo la soto warjesemet rong plia rong aratsi chelengpon bomlo laki mumchom terona rong miji kroa rong ram terona rong lapen langbirik rong pia rong henlo labang soto warajak kiting laki HDP pen mumchom arong an kilometer stroksi dokai ando lapen labang soto warki Dimapura rong sopi an kachelengji aphan ajak thi hekpen kiledap prangji atowar lukuta nang pachini dun Kiramta apor hutsitami sarkar ke dambomlo wangbomlo bonda sarkar pen labang so atowar aphan kirabji pu angthe ke non puanta avelang labang sorong aphan ke nangkelang nangke pangkrivi ason pusi nang pachini dun Lake rong pri mumchom teron dolo Mijikro langbrik stam teron parong pli kan rong pani don kan dak duji ni pun so aphai da adon ke munchom rong lo ki don toxic ra trok do miji kro rong bang do thong ke enerke and some rong bang rong ku poni si don pe poni hedo pon langbrik bang rong ni ko ene don thoke pe loson HDP bazar pen kilometer ko an bak ga helu doigi HDP pen ka helu ka kilometer Probably 4 kilometer phone. Abarim Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Longki Timung Karbi Anglong Autonomous Council along EM Hoi ki khipon boma hutsitami towar kaselamji aphan palang ponlo lapen non ki khibom VDC chairman Sonaram Singh Narsitami ki claim ponji aphan chichak ponlo bonta alam ningje det tengni det non puanta thanga saita deng pon pilang kilig apor hut ale nangchu en chodason puta ningje pon Lasi non ke wangji MP kilik ahut ke nilitum mum chomarong arat atum ke matha ponang kok pupusi mum chomarong asar kangbura teron pen ningje pon lapen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang MAC EM Surjo Rongphar lapen MLA Dr. Numal Mumin atumaphan prabjin pen labang sotowar kasilamji aphansi kachunili pedopon thu MAC pen danglok EM atumaphan pen an kachunili podopon lo setame alang tum non tuta Kabang sorong ni kan pharo isi isu se arong aphan kelang re moson do ko sinil tum sai jog je rong sor pen ki du ke lak heme jang re pen chirung si labang so atowar sibonai ponang kok ke ning du gala he tu molong local MSC do EM do long ki tum ke do banda abata ni tum rong hang kusi Nanti cak lo, VDC chairman Chris Rongphar ke do hota la son thak lo. Non kang ni bom sonaram hai phanda penangan chi kilo seta be lang lita warsai belang ku bom la son sini padam bom masih itu. Bai awe school itu no samar ke dam ke wang ka siksak pendang lo hidi bora ke dam ki sukul iga ci pon. Pon ka siksak Dilai pen Bijoy Rongpi Karbi Anglong Live